פיין, האלט מיר דא אין די משנה דף קי"ד עמוד ב', און היינט די ערשטע האלב, די ערשטע עמוד וואס אונז גיימיר לערנען גייט די סוגיא זיין תקנות השוק, וואס די idea דערפון איז וואס וואס טוט מען ווען ס'ווערט גע'גנב'ט פון איינעם סחורה, לאמיר זאגן איך האב מיין קאר, מיין קאר ווערט גע'גנב'ט, יעצט וואס געשעהט איז אז איינער, okay, לאמיר נישט אראפרייסן די זאך, אבער לאמיר זאגן מיין קאר ווערט גע'גנב'ט, יעצט איך גיי אין גאס און איך זעה איינעם drive ן מיין קאר, איך זאג אים, okay, דו גנב, דו געב מיך מיין קאר. קיצור זאגט ער, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב געקויפט, איך האב געקויפט די קאר פון א צווייטן, so ער איז א innocent מענטש, ער האט גע spend ט good hard earned money אויף די קאר, און יעצט איז וואס זאל מען דא טון? יא ער האט גע spend ט געלט אויף דעם, מצד שני איז עס מיינס און איך האב קיינמאל נישט זיך מייאש געווען דערפון. right? יעצט איז דא א דריטער וואס ער איז די גנב. so וואס טוט מען ווען מען ווייסט ווער די גנב איז, ווען מען ווייסט נישט ווער די גנב איז, קען איך אוועק נעמען די קאר, אדער דארף איך אים צאלן? און בקיצור, דאס איז די סוגיא וואס מען גייט היינט לערנען, און עס איז פארשטייט זיך נישט קיין פשוטע סוגיא. איז לאמיר זען די משנה, המכיר כליו וספריו ביד אחר, איינער וואס דערקענט זיינע כלים און זיינע ספרים, היינט איז אביסל funny מען רעדט פון ספרים, ווייל ספרים זענען בעצם נישט ווערט קיין סאך געלט, אבער טראכט אריין אמאליגע צייטן ווען א ספר מיינט אז א סופר האט געשריבן painstaking ארבעט פון וואכן לאנג, און אפילו היינט די די אפילו די סופרים היינט אין א certain sense האבן א easier job, די ink און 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 quill דאס אלעס איז איז mass produced. אמאל ink האסטו געדארפט מאכן אליין, האסט געדארפט מאכן אליין א ד, די tools האסטו געדארפט מאכן אליין. היינט איז דא shortcuts פאר יעדע זאך. די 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 קלף האסטו געדארפט באארבעטן. די זאכן נעמט נישט נארמאלע ארבעט און ממילא ספרים זענען געווען זייער זייער טייער. קיינער האט נישט געהאט קיין ספרים אמאל, איז commission ן א ספר איז געווען א זייער א חשוב'ע זאך. אבער. וועגן דעם איז עס זייער א ווערטפולע זאך, המכיר כליו וספריו ביד אחר, ויצא לו שם גניבה בעיר. יעצט, ס'איז דא א שם גניבה אז דער מענטש, אין שטאט ווייסט מען אז איך האב געהאט א גניבה, I had a break in. יעצט, נאכדעם וואס ס'איז דא א שם אז איך האב געהאט א break in, identify איך מיין זאך ביי א צווייטן. איז דעמאלטס, ישבע לו לוקח כמה נתן, ויטול. יעצט, so, basically, די. די איך האב געהאט א break-in, יעדער ווייסט איך האב געהאט א break-in, יעצט identify איך מיין זאכן ביי אידי, so יעצט זאג איך פאר אידי okay, אזוי שטייט אין די משנה, זאג מיר וויפיל דו האסט געצאלט פאר דעם, איך גיי דיך צאלן, so איך דארף דיך צוריק צאלן אזוי דו זאלסט נישט האבן קיין loss, און נאכדעם און נאכדעם ביסטו מיך מחיוב עס צוריק צו געבן, מיט וואס גייסטו יעצט, יעצט למעשה איך האב דא דערלייגט געלט, ווען מ'גייט טרעפן די גנב, לאמיר זאגן איך גיי דיך, פארשטייט זיך גיי דיך נישט צאלן ביז דאס וואס דו זאגסט מיך אויך די אלע פרטים, יעצט מ'גייט טרעפן די גנב, גיי איך צוריק באקומען מיין געלט פון די גנב. פארשטענדליך? וואס איז אזוי complicated? okay זייער גוט. יעצט דאס איז דווקא. דאס איז דווקא אויב יצא שם גניבה בעיר, ואם לאו, אויב ס'איז נישט געווען קיין שם גניבה, לאו כל לאו כל המיני, ס'איז נישט, איך האב נישט די, איך האב נישט די כח צו זאגן, געב מיך צוריק מיין קאר, פארוואס שאני אומר מכרו לאחר ולקח זה הימני, ווייל איך זאג, וואס הייסט ווי ווי איז דיין קאר, דו האסט פארקויפט די קאר פאר שמעון, יעצט שמעון האט פארקויפט פאר יודי, יעצט איז שכוח, יעצט קומסטו זאגן אז ס'איז געווען א גניבה, ווער זאגט ס'איז געווען א גניבה, אפשר האסטו עס פארקויפט, און ממילא אויב ס'איז יצא שם גניבה, איז האט מען established דא געווען א גניבה. וואס דארף זיין א גניבה יעצט קען ער זעה איך פיין. פרעגט די גמרא וכי יצא לשם גניבה בעיר מאי הוי? נו וואס האסטו פארדינט מיט דעם אז יצא שם גניבה? ליחוש דילמא זבנינהו והוא ניהו קא מפיק שמא. איז זאל איך זאגן אז בעצם איך האב פארקויפט מיין קאר יעצט נאכן פארקויפט די קאר וויל איך מיין קאר צוריק. so וואס איך טו איז, איך קום אריין מארגן צופרי אין מקווה און איך זאג, נישט קיין אהנונג רבותי וואס איז געשען דא, כ'האב געהאט א גניבה, אזא זאך, spreads like wildfire, אה, געהאט א גניבה, איז געשען, מאכט אפאר juicy details אויכעט, בקיצור, איז אזא זאך spread זייער שנעל, וואס נעמט עס שוין צו מאכן א שם גניבה? און ממילא וואס טוט איך אויף איז דא א שם גניבה, קען זיין די שם גניבה האב איך אליין produced ווייל איך האב געוואלט צוריק באקומען מיין קאר, אמר רב יהודה אמר רב כגון שבאו בני אדם מתוך ביתו, מען רעדט אזוי אז ס'איז געווען אזא מעשה אז ס'איז געווען. מענטשן זענען איינגעשטאנען ביי מיך אינדערהיים. און אינמיטן נאכט עמד והפגין עמד והפגין, איך האב געמאכט א הפגנה אינמיטן נאכט, וואס זאגט רשי וואס מיינט הפגין? צעק, מען שרייט, דאס מיינט הפגנה, מען שרייט. איז על כל פנים, עמד והפגין אינמיטן נאכט, איז די neighbors הערן ווי איך שריי. ואמר, און איך זאג, נגנבו כלי, אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן מיינע כלים. און ממילא דא איז נישט פשט איך קום אין מקווה צופרי ווען ס'איז נישט דא גארנישט, פשט אז מענטשן האבן געזען ווי איך האב געהאט געסט, און מענטשן זעען אז אינמיטן נאכט אז איך שריי, איז דאס איז שוין עפעס, זאגט די גמרא נאך אלץ כל שכן אלא מצא, די גמרא זאגט דאס איז נישט גענוג, ווייל לאמיר זאגן איך האב פארקויפט מיין קאר און כ'האב חרטה, און וואס איז די perfect opportunity? Perfect opportunity איז ווען דו האסט געסט, איז דעמאלטס שרייסטו, הייבסטו אן שרייען אינמיטן נאכט, ס'איז א perfect opportunity, איז ממילא איז נישט קיין גארנישט אויפגעטון, זאגט די גמרא ניין, רב כהנא מסיים משמיה דרב, רב כהנא זאגט נאך די זעלבע זאך פון רב, זאגט ער איבער אנדערש, כשהיתה מחתרת חתירה בתוך ביתו בני אדם שלנו בתוך ביתו יצאו, פשט איז אז מען רעדט אז איך האב געהאט געסט, און אינמיטן נאכט זעט מען ווי מענטשן קריכן ארויס פון א tunnel וואס זיי האבן געגראבן, אזוי זיי האבן זיך געהאט געגראבן א tunnel אונטער מיין הויז, און זיי גייען ארויס, זיי זענען געקומען איינשטיין וואוילע מענטשן, זיי האבן זיך ארויסגעגראבן פון די הויז, און מענטשן זעען ואנוורקראות של כלים על כתפיהן, און פעקלעך פון כלים אויף זייערע פלייצע, והכל אומרים נגנבו כליו של פלוני. אה, דאס איז שוין נישט א מעשה וואס איך האב געקענט מאכן, מענטשן זעען, מענטשן זעען ווי מיינע געסט פון נעכטן נאכט גנב'נען זיך ארויס פון מיין הויז מיט זעק אויף זייערע פלייצעס, און די גאנצע שטאט רעש'ט, נגנבו כליו של פלוני. פיין. איז יעצט ווייסט מען שוין אז די גניבה איז טאקע א legit גניבה. זאג מיר פיין. So יעצט אז דו ווייסט אז די גניבה איז א גניבה, so יעצט האב איך א open כ'האב א אפענע א אפענע טשעק, איך קען יעצט טענה'ן וואס איך וויל. יעצט technically יעדע זאך וואס איך האב אמאל פארקויפט קען איך יעצט צוריק באקומען. איך קען ארום גיין אין שטאט זאגן okay, די כלים איז געווען נעכטן ביי די גניבה, די ספרים איז געווען נעכטן ביי די גניבה, די diamond ring איז געווען נעכטן ביי די גניבה, די קעש. איך קען ארום גיין אין גאנץ שטאט צוריק באקומען אלע מיינע גניבות. ווייל אלע מיינע וואס גניבות, אלע מיינע מכירות, אלע זאכן וואס איך האב געהאט פארקויפט די לעצטע פינף יאר, קען איך צוריק באקומען, ווייל איך וועל זאגן אז ס'איז געווען מיט די גניבות, זאגט די גמרא ודילמא כלים הוו ספרים לא הוו, ווי ס'שטייט אז די כלים מיט די ספרים קען איך צוריק נעמען, דאס אז מענטשן האבן געזען נעכטן א גניבה, דאס מיינט נישט יעדע זאך, אפשר די מענטשן האבן געזען כלים, וואס איז מיט ספרים? זאגט די גמרא, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כגון דאמרי נמי ספרים, אין הכי נמי, מען מוז טאקע האבן אז די מענטשן פון די גאס וואס האבן געהאט געזען די גניבה, האבן געהאט געזען אז ס'איז אויך געווען ספרים, זאגט די גמרא האסט גארנישט אויפגעטון. וליחוש דילמא זוטרי וקא טעין רברבי, אפשר געווען קליינע ספרים, לאמיר זאגן עס איז געווען א יהושע, אדער א מגילת אסתר, א מגילת אסתר איז א קליינע ספר, און ער טענה'ט עס איז געווען א ישעיה וואס איז דרייסיג מאל אזוי גרויס ווי די מגילת אסתר, איז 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 אפשר איז איז עס א גאנץ אנדערע זאך, meaning עס איז נישט רברבי זוטרי, עס איז דא דא א מהותיות'דיגע שאלה, דאס אז דו האסט evidence אז עס איז געווען א גניבה מיינט נאכנישט אז דו קענסט טענה'ן וואס דו ווילסט. און ממילא וואס טוט מען טאקע אין א case אין די משנה sound, אויב ס'איז יצא שם גניבה בעיר קען איך ארום גיין און זאגן okay דאס איז געווען דארט, און למעשה ס'איז נישטא קיין שום solution פאר אזא זאך, ווייל דאס אז ס'איז טאקע געווען א גניבה זאגט דאך גארנישט, whatever זאגט דאך עפעס, זאגט ס'איז געווען א גניבה. ווילאנג דו זעסט נישט די specific object האסטו גארנישט אויפגעטון מיט דאס אז ס'איז געווען א שם גניבה בעיר. דאס איז די גמרא'ס קשיא. אמר רבי יוסי בר חנינא דקאמרי ספר פלוני פלוני. אין הכי נמי, מען דארף אז די חברה זאלן האבן געהאט געזען וועלכע ספר. זאג מיר דו האסט ווייטער גארנישט אויף דילמא הוה עתיקא וקא טעין חדתא, אפשר איז מען האט גע'גנב'עט א אלטע ספר וואס איז ווערט הונדערט יאר אלט וואס איז ביליג ווייל ס'איז שוין אויסגעריבן שוין גענוצט שוין אלט, און ער טענה'ט ס'איז געווען א brand new ספר וואס איז עס קאסט סאך מער. אמר רב, וועגן דעם דארף מען זאגן אזוי, אמר רב איז נישט מסתבר, אמר רב אבהו, יא, כגון דאמרי הללו כליו של פלוני הללו ספריו של פלוני. אז מען רעדט אז אז די די עדים, די מענטשן, מענטשן וואס ווען איך גיי ארום זאגן אז דאס איז מיינס, איך האב מענטשן וואס זענען געשטאנען דארט אינדערויסן און זאגן איך דערקען דאס אז דאס האט ער גע'גנב'עט. נאר אין אזא case, meaning אזוי, ווען איך גיי צו צו אים, און און איך וויל ארויסנעמען מיין גניבה, לאמיר זאגן מיין מיין ספר תורה, איז דעמאלטס איז רעדט מען אין א case ווי מענטשן האבן געזען ווי ער גייט ווי די ווי איינער, זיי דערקענען נישט יענעם ווייל ער איז נישט דער, ער איז נישט יענער, זיי האבן געזען אז עס איז געווען מענטשן וואס זענען ארויסגעלאפן פון מיין הויז האלטנדיג די ספר תורה, און יעצט איז עס ביי אים. אין אזא case קען איך צוגיין צו אים, איך קען צוריקנעמען די ספר און אים צאלן די געלט. אבער אין any אנדערע case איז איז האב איך נישט די האב איך נישט די רעכט, ווייל מהיכי תיתי, קען זיין איך האב עס פארקויפט און ער האט עס ארויסגענומען. פרעגט די גמרא מי אמר רב הכי, מי אמר רב הכי אז. אז אויב איך קען prove ן אז עפעס איז געג. למעשה וואס איז יעצט די מעשה? וואס איז יעצט די מעשה? די מעשה איז אז מענטשן האבן זיך ארויסגע'גנב'עט פון מיין הויז אין א tunnel, אין א מחתרת, מענטשן האבן זיך ארויסגע'גנב'עט און וועגן דעם, און אנדערע מענטשן האבן געזען, בקיצור דאס איז די גניבה. למעשה איז דא דא א גאנצע אנדערע סיבה וואס האט נישט קיין שייכות מיט אונזער סוגיא, וואס די מענטשן דארפן זיין פטור אינגאנצן. די הלכה איז קם ליה בדרבה מיניה יעדער ווייסט. יעצט, די הלכה איז אז איינער וואס ברעכט זיך אריין ביי דיך אינדערהיים ביינאכט, מעגסטו אים הרג'נען. אזוי איז די הלכה. פארוואס? ווייל איך זאג אז איינער וואס קומט גנב'נען, קומט גייט defend זיך אויך, ער קומט מיט א gun. און ממילא איז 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 ער עלול מיך צו הרג'נען, איז הבא להורגך השכם להורגו, איז ווען איך זע איינער זיך אריינברעכן אין הויז מעג איך אים הרג'נען. ס'איז נישט פשוט, whatever, אבער אזוי אזוי איז די הלכה אין general. און ממילא די מענטשן וואס האבן זיך אריין וואס האבן זענען געווען א בא במחתרת, יא, זיי זענען דאך געווען אין א tunnel, די הלכה איז, אין די תורה שטייט, די וועג ווי די תורה רעדט פון זיך איינברעכן ביי יענעם אינדערהיים רעדט קומען דורך א מאכן א tunnel אונטער יענעמ'ס הויז. איז דא די מענטשן זענען דאך געווען אין די tunnel, און די הלכה איז אז איינער וואס גראבט אריין, איינער וואס איז א בא במחתרת היות ער איז מחיוב מיתה, קם ליה בדרבה מיניה קען מען אים נישט charge ן אויף די גניבה, היות אין יענע מינוט וואס ער האט גענומען מיין לייכטער דורך די tunnel האב איך אים געקענט הרג'נען, אויב איך האב אים געקענט הרג'נען קומט אויס אז יענע מינוט איז ער נישט מחיוב אויף די גניבה ווייל קם ליה בדרבה מיניה. און ממילא ווי קען רב זאגן אז די מענ די סיבה פארוואס דא אין די משנה און די מענטשן איך קען צוריק נעמען די גניבה, די רגע וואס ער גייט דורך די tunnel ווערט ווערט דער לייכטער זיינס, ער איז בכלל מחויב צו צאלן, דער גנב איז קונה די לייכטער, מיט וואס איז ער עס קונה? ער איז קונה די לייכטער מיט זיין בלוט, היות איך קען אים הרג'ענען איך וועל נישט זיין מחויב מיתה, און קם ליה בדרבה מיניה מיט זיין בלוט האט ער געצאלט פאר די לייכטער, און ממילא ווען ער פארקויפט עס יעצט פאר יעדי האט ער עס געקויפט פון די owner. דאס פרעגט די גמרא, לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג. פרעגט די גמרא מי אמר רב הכי אז אז בא במחתרת בא במחתרת זאל זאל נאך זיין מחיוב צו צאלן, והאמר רב בא במחתרת ונטל כליו ויצא פטור, מאי טעמא בדמיה קנינוהו, ער האט עס געקויפט מיט זיין בלוט. זאגט די גמרא שכוח, דאס איז עס קונה, דאס הני מילי דקנינוהו בבא במחתרת, דאס איז ווען ער קומט אריין אין די הויז לכתחילה, דורך דעם ער גנב'עט זיך אריין אין די הויז, דמעיקרא מסר נפשיה לקטלא, ווען דער מענטש איז אריינגעקומען אין מיין הויז, און ער האט זיך exposed צו מיין הויז, איז דער מענטש דעמאלטס האט מפקיר געווען זיין לעבן, און ממילא ווען ער נעמט יעצט די לייכטער, די רגע וואס ער הייבט אויף די לייכטער, האט ער קונה געווען די לייכטער מיט זיין בלוט, ווייל דעמאלטס, היות ער האט זיך exposed אז איך זאל אים קענען הרג'נען, און און ממילא ווען ער הייבט אויף די לייכטער איז לכתחילה איז ער קונה די לייכטער מיט זיין בלוט. מה שאין כן די מענטשן זענען אריינגעקומען legit, די מענטשן זענען אריינגעקומען שלאפן ביי מיך אינדערהיים, אזוי איז געווען די מעשה, יא? בני אדם לנו בתוך ביתו, די tunnel האבן זיי נאר גענוצט ארויסצוגיין נישט אריינצוקומען. און ממילא ווען זיי האבן גענומען די לייכטער, בשעת זיי זענען געווען ביי מיך אין הויז האבן אויפגעהויבן די לייכטער, זיי זענען נישט געווען קיין, זיי זענען נישט געווען, איך האב זיי נישט געמעגט הרג'נען דעמאלטס. וועגן זיי זענען נישט אריינגעקומען על דעת דעם. איז די הני מילי ווען האט מען קונה געווען בבא במחתרת מעיקרא נפשיה לקטלא, אבל הני כיוון דלא מסר נפשיה לקטלא לא. פיין. איז על כל פנים, מהלך number one פון לערנען די משנה, וואס די משנה איז, די גמרא'ס קשיא אויף אונזער משנה איז געווען, מהיכי תיתי ווען דו זעסט עפעס ביי א צווייטן, אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן אפילו יצא שם גניבה בעיר. קען זיין ער האט פארקויפט. און די מוכר ראשון, דער קונה האט עס פארקויפט פאר א צווייטן, און און ס'איז קיינמאל נישט גע'גנב'עט געווארן. האט די גמרא געענטפערט אז ס'איז געווען א גניבה, און די מענטשן האבן געזען ווי איינער גייט ארויס פון מיין הויז, און זיי האבן קלאר געזען וואס יענער האלט, און איך ברענג זיי און זיי זיי identify ען, דאס איז אזוי דא האלט מיר יעצט אין די גמרא. רבא זאגט ניין, ס'הייבט זיך נישט אן, מ'דארף גארנישט זען. אמר רבא לא שנו אלא בבעל הבית העשוי למכור כליו. ווען דארף מען צוקומען אז די עדים זאלן identify ען די object אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט? דאס איז ביי איינער וואס פארקויפט זיינע זאכן, אויף eBay למשל. אבער meaning ס'איז דא א מענטש וואס, ס'איז דא א מענטש וואס פארקויפט זיינע זאכן second hand. ער נוצט עפעס, און יעצט פארקויפט ער עס, יעצט באקומט ער א נייע. ס'איז דא מענטשן וואס פארקויפן קיין, ער פארקויפט נישט זיינע זאכן, וואס זאל ער עס פארקויפן? ער נוצט עפעס ביז ס'איז worthless, און נאכדעם ווארפט ער עס ארויס. ער פארקויפט נישט זיינע זאכן. און אזעלכע זאכן איז אזוי, א בעל הבית איז אסור למכור כליו, איינער וואס פארקויפט זיינע זאכן, איז דעמאלטס איז טאקע איז טאקע א פראבלעם, ווייל דו פארקויפסט דאך דיינע זאכן. און ממילא יעצט אז מען זעט דיינע זאכן shows up ביי א צווייטן, meaning דו האסט שוין פארקויפט זאכן פינף יאר צוריק, מען ווייסט אז דו פארקויפסט דיינע זאכן second hand. איז אויב אזוי, איז דעמאלטס ווילאנג עדים זעען נישט פונקטליך וואס איז גע'גנב'עט געווארן, קענסטו נישט קומען זאגן דאס איז גע'גנב'עט געווארן. אבער איינער וואס פארקויפט גארנישט. מהיכי תיתי איינער טראגט יעצט מיין ווייב'ס רינג? וואס איז מיר מעשה דאס? ס'איז נישט, meaning ס'איז דא זאכן וואס קיינער פארקויפט נישט, לאמיר זאגן די ווייב'ס diamond ring, די engagement ring, ס'איז זאכן וואס מ'פארקויפט נישט, על כל פנים זאכן וואס זיכער דער מענטש פארקויפט נישט, און ווי קומט אריין צו זאגן אז איך האב עס פארקויפט צו איינער, דאס איז זיכער גע'גנב'עט געווארן, אפילו ס'איז לא יצא שם גניבה בעיר, אפילו הכי, כ'מיין אפילו לא יצא שם גניבה בעיר, כ'בין נישט זיכער, כ'מיין אפילו, כ'מיין אזוי, יא, אזוי מיין איך, איז דעמאלטס איז. איך בין כמעט זיכער, איך בין נישט אינגאנצן זיכער. אה, קוק אריין. ניין, איך האב געמאכט א mistake. איז דעמאלטס דארפן די עדים נישט identify ען די די אבדזשעקט. ווען דארפן עדים זאגן אונז האבן געזען די ספר תורה מיט די רויטע מענטעלע, די ספר תורה האבן אונז געזען וואס איז אזוי הויעך און אזוי קליין, דאס האבן אונז געזען די גנבים ארויסלויפן נעכטן נאכט. אזוי האט מען געזען פריער לויט רב. זאגט רבא דאס איז איינער וואס פארקויפט זיינע זאכן second hand. איינער וואס פארקויפט נישט זיינע זאכן second hand דארף מען נישט די גאנצע מעשה. יצא שם גניבה בעיר איז גענוג. מען דארף גארנישט האבן געזען, מען דארף נישט זען קיין tunnel, מען דארף נישט זען קיין מענטשן, מען דארף נישט זען קיין חפצים. ס'דארף זיין איין זאך, מען דארף רעדן אין מקווה אז דער מענטש האט געהאט א גניבה, און בצירוף צו דעם וואס מען זעט זיינע זאכן ביי א צווייטן. וואו. זאגט די גמרא, אמר רבא לא שנו אלא בעל הבית עשוי לנמכר כליו, בעל הבית שאינו עשוי לנמכר כליו לא צריך לאהדורי כולי האי, דארף מען נישט אזויפיל נאכקוקן, זאגט די גמרא ודילמא איצטריכא ליה זוזי וזבין, ער ווער זאגט ס'איז געווען א גניבה, אפשר האט ער פונקט, ביסט גערעכט, ער איז א מענטש וואס פארקויפט נישט, אבער ער האט געדארפט געלט, ער איז געווען low אין cash האט ער פארקויפט זיין ווייב'ס diamond ring, וואס זאל מען טון? זאגט די גמרא אמר רב אשי הרי יצא שם גניבה בעיר, למעשה איז ארויס א שם גניבה בעיר, בצירוף צו דעם וואס איז שם גניבה בעיר, אין דעם אז ער איז א מענטש וואס לא עשוי למכור כליו, איז ער זאל עס קענען צוריק נעמען איתמר גנב ומכר ואחר כך הכיר הגנב דער מענטש האט פארקויפט דער מענטש האט גע'גנב'עט און פארקויפט און נאכדעם הכיר הגנב יעצט meaning דאס איז די מעשה פון אונזער משנה אז גנב יא נאר אין אונזער מעשה וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט איז איך האב געזעהן מיין זאך ביי דיך יא, איך זע דיך דו האסט מיין ספר תורה. יעצט, יא, איך זע דו האסט מיין ספר תורה, אבער איך ווייס אויך ווער דער גנב איז. יעצט, די שאלה איז וואס טוט מען דא? ווי גיי איך פאר געלט? וואס טו איך דא מיט די חפץ? וואס טו איך דא מיט די געלט? וואס איז די מעשה? איז רב משמיה דרבי חייא אמר הדין הראשון, רבי יוחנן משמיה דרבי ינאי אמר הדין השני. איז די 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 שאלה איז וועם approach איך? approach איך די גנב? אדער approach איך די לוקח? איין מהלך איז אז איך נעם איך נעם צוריק די חפץ, איך צאל נישט קיין פעני, און און יעצט איך נעם צוריק די חפץ, און יעצט דו נעמסט געלט פון די גנב, אדער איך נעם די גנב, און די גנב דארף גיין שאפן די גאנצע זאך. איז לאמיר זען. איז לאמיר זען אינעווייניג. איז יא, איתמר, גנב ומכר ואחר כך הכיר הגנב. רב משמיה דרבי חייא אמר הדין הראשון, אז איך דארף גיין, איך דארף גיין צו די גנב, איך האב גארנישט מיט די לוקח, לוקח, סוף כל סוף איך ווייס דא ווער ס'איז, איז איך נעם די גנב אין דין תורה, און די גנב דארף, און די גנב דארף מיך צאלן, אדער די גנב דארף גיין נעמען די גניבה און דאס, און רבי יוחנן משמיה דרבי ינאי אמר הדין השני, איך קען גיין גלייך צו די לוקח, איך קען נעמען פון אים, און די לוקח וועט נעמען די גנב אין דין תורה. אמר רב יוסף לא פליגי, בעצם איז נישטא דא קיין שום מחלוקת. כאן לפני יאוש הדין השני, כאן לאחר יאוש הדין הראשון. וטבעי איז ליד רב חסדא. אונז האבן געזען א רב חסדא וואס זאגט גזל ולא נתייאשו הבעלים, איז דעמאלטס רצה מזה גובה רצה מזה גובה. דאס מיינט אז פאר יאוש, anyone וואס רוקט זיך אריין פאר יאוש איז בעצם א גנב. צו ער וויל זיין א גנב, ער וויל נישט זיין קיין גנב, היות איך האב נישט relinquished מיין ownership אויף די חפץ, ס'איז מיינס, איך האב זיך נישט מייאש געווען דערפון, און ממילא יעדער וואס טרעט דא אריין איז א גנב. איז א גנב נישט וויסנדיג אבער איז א גנב. און ממילא איך קען דא דא צוויי גנבים איך קען גיין צו די ערשטע גנב גיין צו די צווייטע גנב. און ממילא היות ער פאר יש קען איך גיין צו דיך איך קען צוריק נעמען די חפץ ענק צוויי figure it out on your own לאמיך אפ. און זאגט ווער איז די מאן דאמר דא רבי יוסף זאגט אז דאס איז לכולי עלמא היות מען נעמט אן ווי רבי חסדא איז דאס לכולי עלמא. איי ווער זאגט הדין הראשון הדין הראשון דהיינו מיט די גנב, דאס איז נאר לאחר יאוש. אויב לאחר יאוש האט ער עס פארקויפט, איז דו האסט באקומען א clean title, ווייל ס'איז געווען לאחר יאוש, יאוש מיט שינוי רשות, דו האסט באקומען א clean זאך ממילא צו דיך קען איך נישט גיין. דארף איך גיין צו די גנב. פיין. מהלך number one. ס'קען זיין פיר מהלכים צו לערנען די מחלוקת. וועגן הדין הראשון הדין השני, דאס איז מהלך number one. אמר לאביי, ולא פליגי, נישט דא קיין מחלוקת. אויב מען קען גיין צו די ערשטע אדער צו די צווייטע, אפילו פאר יאוש, אפילו פאר יאוש אויך דא מחלוקת. הא מתנות כהונה כלפני יאוש דמי, מתנות כהונה מיינט, ס'איז דא 24 מתנות כהונה, איינע פון זיי איז אז יעדע מאל איינער שעכט א בהמה דארף ער געבן די זרוע לחיים וקבר פאר א כהן. די cheek bone מיט מיט איינע פון די פיס מיט מיט די מאגן דארף ער געבן פאר די כהן, די כהנים וועלן עסן cheek bone, די די דאס איז איז די די cheek דאס, על כל פנים איז די איז איז די מאגן מיט מיט די קיבה מיט די געוויסע part פון די insides איז דאס גייט פאר די כהן, יעצט דאס גייט נישט פאר די כהן יענע כהן, דאס באלאנגט פאר אהרן הכהן און פאר אלע זיינע קינדער, so technically נישט דא קיין יאוש אויף דעם ווייל נישט אלע כהנים האבן זיך מייאש געווען. Right? So, מתנות כהונה גייט אייביג זיין לפני יאוש. יעצט וואס איז געשען? מעשה שהיה אזוי. ומתנות כהונה כלפני יאוש דמי פליגי דארט נאר מחלוקת דתנן. אמר לו מכור לי מעיה של פרה. איינער קומט צו די butcher, זאגט ער פארקויף מיך די insides פון די פרה. והיה בהן מתנות, עס איז געווען מתנות כהונה דארט, וואס technically מ'איז מחיוב צו געבן פאר די כהן. נותנו לכהן ואינו מנכה לו מן הדמים. יעצט, לאמיר זאגן, איך זאג דיך, פארקויף מיך די insides פון די בהמה פאר הונדערט דאלער. און included אין די insides איז דא זאכן וואס באלאנגען פאר די כהנים. איז יעצט, ס'קאסט הונדערט דאלער, דו ווייסט, אונז ביידע זעמיר פרומע אידן, אונז ביידע ווייסן מיר אז part פון די דאס גייט צו די כהן, און ממילא ווען דו האסט עס געקויפט פאר מיך האסטו פארשטאנען אז דו גייסט דארפן געבן פאר די כהן די לוקח, און ממילא קענסטו מיך נישט קומען זאגן אה איך האב discovered מתנות כהונה דארט, געב מיך צוריק צוואנציג דאלער, אין כזה דבר, דו האסט געוואוסט אז ס'איז part פון די זאך, און ממילא איז איז דארפסטו עס געבן פאר די כהן, no problem. וואס אויב מ'פארקויפט עס אבער ביי weight? פשט איז אין די weight איז included יעצט weight וואס באלאנגט פאר כהנים, און דו צאלסט פאר דעם. איז אביסל א funny זאך, פארוואס צאלסטו פאר דעם? זאל מען זען. נותנו לכהן ואינו מנכה לו מן הדמים, אבער לקח מרובה משקל, איז ווייטער, איז דעמאלטס נותנו לכהן, ומנכה לו מן הדמים. דעמאלטס דארף די לוקח עס געבן פאר די כהן, אבער דעמאלטס קען ער יא צוריק בעטן, צען פונט איז בכלל נישט מיינס, צען פונט באלאנגט פאר די כהן, קענסט מיך נישט טשארדזשן פאר די פאר דאס וואס איך האב געדארפט געבן פאר די כהן. ואמר רב, לא שנו אלא ששקל לעצמו. אבל שקל לו הטבח, הדין עם הטבח. אה. זאגט די זאגט זאגט רב, ווען ווען קען ווען ווען קענסטו צוריק בעטן געלט פון די butcher? דאס איז ווען דאס איז ווען ווען דו weigh סט עס. ווען דו weigh סט עס איז איז דעמאלטס איז ווייל די שאלה איז ווער האט דא גע'גנב'עט פון די כהן? איין מינוט. ניין איך האב עס נאכנישט געקויפט, איך האב עס נאכנישט געקויפט. איך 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 בעט איך וויל איך וויל הונדערט פונט. יעצט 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 אויב איך וועג עס אפ, דעמאלטס דעמאלטס קומט די כהן, דעמאלטס דעמאלטס קומט די כהן, און די כהן נעמט עס אוועק פון מיך. דעם, איין מינוט, דעמאלטס איז די גניבה בעצם, דעם, איין מינוט, איך פרוביר צו טראכטן, דעמאלטס איז די גניבה געווען ביי מיך, ביי די לוקח. יא, איין מינוט, דעמאלטס, דעמאלטס איז די לוקח, דעמאלטס איז די לוקח, אויב די לוקח האט געוואויגן, אויב די לוקח האט געוואויגן. דאס הייסט די לוקח גייט צום shelf, נעמט אראפ פון די shelf, און יא. וועגט עס אפ און ער צאלט דערפאר. דאס הייסט האסטו גענומען די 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 מתנות. יא, איין מינוט, איך פרוביר, איך פרוביר, איין מינוט. פיין, זייער גוט, וואס איז דא געשען איז אזוי. דער לוקח איז געווען ביי די butcher דא, און ער האט גענומען אפאר פונט, און א חלק דערפון באלאנגט פאר די כהן. So יעצט, מען דארף עס אנקוקן דא אביסל, צוריק צו אונזער שאלה דא, ווער איז די so ווער איז די גנב? So בעצם מיט דעם וואס דו נעמסט עפעס וואס באלאנגט פאר די כהן, וואס דו האסט יעצט גענומען, אנשטאטס געבן פאר די כהן האסטו עס גענומען, און די לוקח האט עס געוואויגן און די לוקח האט עס גע'גנב'עט. Right? יעצט איז אבער אויב די אויב די אויב די butcher האט עס געוואויגן, אויב די butcher האט עס געוואויגן און ער האט עס נאכדעם פארקויפט פאר די לוקח, קומט אויס אז די butcher האט עס גע'גנב'עט. אויב די butcher האט עס גע'גנב'עט איז יעצט די הלכה איז אז די דין די דין איז די דין די דין איז מיט, די גמרא זאגט אזוי, ווען ווען גייט די כהן גלייך צו די לוקח, אויב די לוקח האט עס געוואויגן, אבער אויב די אויב די butcher האט עס געוואויגן, דעמאלטס די דעמאלטס דארף די לוקח דעמאלטס דארף די כהן גיין צו די צו די צו די butcher, ער קען נישט גיין צו די צו די לוקח. זאגט די, איז וואס זעט מען פון דעם? דא רעדט מען פאר יאוש, דא רעדט מען פאר יאוש, און דא זעסטו אז דו קענסט נאר גיין צו דער וואס דו רופסט די גנב, צו דער וואס האט עס געוואויגן. אויב דו זאגסט אז פאר יאוש קענסטו גיין צו ביידע, איז פארוואס קענסטו נאר גיין צו די טבח? איז אפילו די טבח האט עס געוואויגן זאלסטו אויך קענען גיין צו די לוקח. וואס סוף כל סוף, וואס וואס האבן אונז געשמועסט יעצט? אונז האבן געשמועסט אז כולי עלמא מודה, sorry פאר די אביסל דאס, לאמיר יעצט צוריק גיין אין קלארקייט. אונז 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 האמיר דאך א שאלה דא, וואס געשעט ווען ס'איז דא א גניבה ווען ס'איז פאר יאוש? האבן אונז געזאגט פאר יאוש קענסטו גיין לכולי עלמא, קענסטו גיין הדין עם הראשון הדין עם השני, קענסט גיין צו ביידע. פארוואס? ווייל אונז פסק'ענען ווי רב חסדא וואס זאגט גזל ונתייאשו הבעלים, רצה מזה גובה רצה מזה גובה. זאגט די גמרא ס'נישט אמת, דא ביי מתנות כהונה זעסטו אז אויב די טבח האט עס געוואויגן קענסטו נאר גיין צו די טבח, ווייל דעמאלטס די טבח איז די גנב, און דו קענסט נישט גיין צו די לוקח. זאגט די גמרא ניין, אימא אף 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 הדין עם הטבח, קענסט גיין צו ביידע אפילו צו די טבח. מהו דתימא, וואלסט געוואלט מיינען אין מתנות כהונה נגזלות, און וועגן דעם איז נישט דא אויף דעם קיין שום גזילה, קענסטו נישט גיין צו די טבח, קא משמע לן קענסט יא גיין צו די טבח. ולאביי דאמר פליגי במאי פליגי. זאגט די גמרא למעשה אביי פרעגט דא א קשיא, אמר ליה אביי ולא פליגי? לויט אביי דא דא איז דא דא איז יא דא דא א מחלוקת אפילו פאר יאוש. איז again, ווי אונז האמיר געזען ביז יעצט האמיר געהאט א מחלוקת אויב הדין עם הראשון הדין עם השני, האט די גמרא געזאגט לא פליגי, כאן לפני יאוש כאן לאחר יאוש, נישט דא קיין מחלוקת, לפני יאוש קען מען גיין צו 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 קען מען גיין צו ביידע, לאחר יאוש קען מען טאקע נאר גיין צו די צו די ראשון, צו די גנב. זאגט די גמרא, לויט אביי, וואס אביי זאגט אז עס איז דא א מחלוקת אין פלפאר איש, וואס איז די מחלוקת? ולאביי דאמר פליגי במאי פליגי, בדרב חסדא. פיין, מ'דינגט זיך טאקע מיט רב חסדא. די מחלוקת דא איז, איז די הלכה ווי רב חסדא אז פאר יאוש איז רצה מזה גובה ורצה מזה גובה, ממילא פאר יאוש איז אויך הדין עם השני, אדער נישט, דאס גופא די מחלוקת. פיין. רב חסדא, א דריטע מהלך, רב חסדא אמר, כגון שנתייאשו הבעלים ביד לוקח ולא נתייאשו ביד גנב. ובא פליגי, וואס איז געשען? לויט רב חסדא, רב חסדא זאגט א גאנץ אנדערע מעשה. וואס דא געשען איז אזוי, דא דא געווען א, אונז ווייסט מיר אז יאוש ס'איז דא יאוש, און נאך נאך יאוש אויב ס'איז דא שינוי רשות ארבעט עס. וואס איז אויב די שינוי רשות איז געשען פאר די יאוש? ס'איז געשען שינוי רשות נאכדעם איז געשען יאוש. העלפט די יאוש שפעטער זיך מצרף צו זיין מיט די שינוי רשות אז ס'זאל יעצט באלאנגען פאר דער וואס האט עס? אדער זאג איך ניין, דווקא אויב די שינוי רשות איז געשען נאכדעם וואס ס'איז דא יאוש, פשט איז די ownership פון די נגזל איז אראפגעגאנגען אביסל, דעמאלטס קען די שינוי רשות העלפן. אבער אויב די אבער אויב די די שינוי רשות איז געשען פאר די יאוש, איז די יאוש נאכדעם וועט שוין נישט העלפן. דאס איז די מחלוקת. כגון שנתייאשו הבעלים ביד לוקח ולא נתייאשו ביד גנב. ס'איז נאכנישט געווען קיין יאוש ביד גנב, ובא פליגי מעשה ויאוש ואחר כך שינוי רשות קנה, שינוי רשות ואחר כך יאוש לא קנה, מעשה ולא שנו איינער האלט זיך נישט אנדערש. דאס איז מהלך number three. מהלך number four איז רב פפא אמר בגלימא דכולי עלמא לא פליגי דהדר למריה והכא באתי בתקנת השוק קמיפלגי כולי עלמא מודה אז פשט אזוי בעצם מ'דארף דא רב פפא קומט דא מיט א גאנצע נייע כיוון. רב פפא זאגט אזוי, דא דא א מחלוקת הדין עם הראשון הדין עם השני, הייבט זיך נישט אן. ס'איז זיכער אויב איך זע מיין העמד ביי אים, קען איך צוריק נעמען די העמד, נישט קיין שאלה בכלל. איך קען צוריק נעמען די העמד, ס'איז מיינס, ס'איז גע'גנב'עט געווארן איך קען עס צוריק נעמען. די שאלה נאר איז, דאס איז מעיקר הדין. די שאלה איז אבער מצד די אינדוסטרי, וואס גייט יעצט געשען? עס גייט יעדן טאג מענטשן קויפן זאכן אין good faith, זיי ווייסן נישט אז זיי האבן עס געקויפט פון א גנב, און און גייסט קיינער מ'גייט שוין נישט האבן קיין trust אין די מארקעט, און אויב ס'נישטא קיין trust אין די מארקעט גייט גייט די גאנצע עקאנעמי אונטערגיין, און ממילא ווי ווי קען מען insure ן די מארקעט, איז זאגט ער אזוי, בעצם דאס איז זיכער, שאלה איז ער צו וועם קען ער גיין? קען ער מיך בעטן געלט פאר דעם אלס א תקנה אדער נישט? אדער קען ער נאר גיין צו די גנב? הדין עם הראשון הדין עם השני מיינט נישט ווער איך קען נעמען געלט פון. ביז יעצט האבן אונז געלערנט הדין עם הראשון הדין עם השני מיינט איך קען גיין נאר צו די גנב אדער איך קען אויך גיין צו די לוקח. זאגט ער ניין, איך נעם די מיין העמד צוריק פון די לוקח, די שאלה איז פון וועם נעמט די לוקח געלט? נעמט די לוקח געלט פון מיך אלס תקנת השוק אדער נעמט ער נאר געלט פון די פון די פון די גנב פון די מוכר וואס האט אים פארקויפט. ר' פפא אמר בגלימא דכולי עלמא לא פליגי דהדר למריה והכא באתי בתקנת השוק קמיפלגי. רבה משמיה דרבי חייא אמר הדין עם הראשון אז וואס דינא דלוקח דלישקול זוזי מגנב אז הדין עם הראשון אז די לוקח קען נאר נעמען געלט פון די גנב ולא יעשה בו תקנת השוק ורבי יוחנן משמיה דרבי ינאי אמר הדין עם השני דינא דלוקח דלישקול מבעל הבית אז ער קען נעמען אפילו פון מיך געלט ואתי בתקנת השוק. פרעגט די גמרא וסבר רב לא יעשה בו תקנת השוק? רב האלט נישט תקנת השוק, והא רב הונא תלמידו דרב הוה, רב הונא איז דאך געווען א תלמיד פון רב, וחנן בישא, חנן בישא דער שלעכטער חנן, וואס אונז האבן שוין געהאט פון אים א מעשה אמאל, גנב גלימא וזבנה, ער האט גע'גנב'עט א העמד פון איינעם און ער האט פארקויפט, אתא לקמיה דרב הונא, איז געקומען צו רב הונא, דער מענטש וואס איז גע'גנב'עט געווארן פון אים, אמר ליה לההוא גברא, זיל שרי עביטך, גיי נעם דיין, גיי פארמשכון דיך, און קויף צוריק basically די, קויף צוריק דיין גע'גנב'עטע העמד, גייסט צוריק באקומען, אבער דארפסט צאלן פאר דעם. זאגט די גמרא, זעסט דאך אז אז ס'איז דא, אז ס'איז יא דא תקנת שוק, פארוואס האט ער אים געפארסט צו צאלן פאר דעם? זאגט די גמרא, שאני חנן בישא, כיון דליכא לאשתלומי מיניה, כלא הכיר הגנב דמי, אז חנן בישא איז אנדערש, ווייל חנן בישא, פון אים איז נישטא קיין געלט צו באקומען, אדער ווייל ער איז א crook, אדער ווייל ער האט נישט קיין געלט, פון אים איז נישטא קיין געלט, און ממילא ס'איז כאילו דו ווייסט ווער דער גנב איז, וועגן דעם דארף מען צאלן פאר דעם, אבער אויב דו ווייסט וועם צו צאלן, דארפסטו יא צאלן. פיין. אמר רבא, אם גנב מפורסם הוא לא עשה בתקנת השוק. אז ביי גנב מפורסם איז נישטא קיין תקנת השוק. איינער וואס קויפט פון א שווינדלער איז דאס נישטא קיין תקנת השוק, ווייל וואס איז די גאנצע idea פון תקנת השוק? אז אונז וויל מיר insure ן די market, אז מענטשן זאלן האבן faith אין די market. דו קויפסט פון א גנב, איז וואס איז די faith אין, דאס איז דיין שולד. אויב דו קויפסט פון א גנב בין איך נישט מחויב צו compensate ן פאר דעם. זאגט די גמרא וחנן בישא דמפורסם הוה הוה אתא בתקנת השוק. זאגט די גמרא חנן בישא אונז האבן דאך יעצט געזען א מעשה, ער איז דאך א גנב מפורסם, איך ווייס נישט א גנב מפורסם, ער איז א מפורסם'דיגע שלעכטע מענטש, און אפילו הכי זעסטו אז מ'האט געמאכט ביי אים תקנת השוק, זאגט די גמרא נע, דמפורסם לבישותא, לגניבותא לא מפורסם, ער איז א מפורסם פאר א שלעכטע מענטש און נישט מפורסם אלס א גנב. איתמר, גנב ופרע בחובו, יעצט גיימיר רעדן דן זיין תקנת השוק. און נאכאמאל וואס איז תקנת השוק? תקנת השוק איז די insure ן די market אז אז זאל נישט אונטערגיין און וועגן דעם אפילו דו האסט identified עפעס איז גע'גנב'עט געווארן פון דיך, דו דארפסט צאלן פאר דעם, דו קענסט נישט נאר קענסט נישט נעמען אן צאלן. איתמר, גנב ופרע בחובו גנב ופרע בהיקפו לא אתי בתקנת השוק. דאמרי, לא ידעתי דהני יהבת לי מידי. דאס מיינט, אויב איך האב געבארגט געלט פון דיך, און יעצט האב איך צוריק געצאלט, יא איך האב געבארגט געלט, און יעצט האב איך צוריק געצאלט מיט א גניבה. אדער איך האב גענומען אויף בארג פון די גראסערי און איך האב עס געצאלט מיט א גניבה. דארט ווען איך נעם גיי צו די גראסערי אדער צו די lender און איך נעם עס צוריק דארף איך אים נישט צוריק צאלן. פארוואס? ווייל ער האט נישט פארבארגט געלט וועגן די העמד, וועגן די זייגער. ער וועט זאגן אה יעצט האב איך נישט קיין faith אין די market ווייל ווייל דו נעמסט צוריק די זייגער. לאדם, דו האסט אים פארבארגט געלט פאר דו האסט געוואוסט איך exist בכלל. פאר דו האסט געוואוסט מיין זייגער exist. איז וועגן דעם איך דארף זיך שטערן ווען איך נעם צוריק דאס. איז דא איז דארט איז זיכער נישט דא קיין תקנת השוק. משכנתא ביי א משכון איז דעמאלטס ווענדט זיך. שווה מאתין במאה אתי בתקנת השוק. אויב איינער פארבארגט געלט טאקע נאר מיט א משכון, און איינער געבט א משכון דא א שיינע זייגער, איז דעמאלטס וואלט ער אים טאקע נישט פארבארגט געלט אן דעם. איז דעמאלטס איז ווען איך קום צוריק נעמען די געלט, ווען איך קום צוריק נעמען מיין משכון דארף איך אים צאלן. יא, יעצט דאס איז נאר אויב די משכון איז ווערט מער פון די חוב, ווייל אויב ס'איז ווערט מער פון די חוב דעמאלטס ווייס איך אז ער האט זיך פארלאזט נאר אויף די משכון, אבער אויב ס'איז ווערט די זעלבע פון די חוב שווה בשווה איז דא א מחלוקת, אמימר אמר לא אתי בתקנת השוק מר זוטרא אתי בתקנת השוק. איז אויב ס'איז שווה בשווה ווייסט נישט איז א מחלוקת, ווייל דעמאלטס איז קען זיין די משכון האט ארויסגעהאלפן אבער די משכון איז נישט געווען די base פון די הלוואה. זבינא שווה בשווה, דאס איז זיכער תקנת השוק. א sale שווה בשווה, א sale איז זיכער תקנת השוק. דאס איז בעצם די classic example פון תקנת השוק. שווה מאה במאתין, אויב איינער האט פארקויפט הונדערט פאר א חפץ וואס איז ווערט 200, meaning די משכון איז דא געווען ווערט מער ווי, I'm sorry, ער האט באקומען מער ווי די משכון איז ווערט. איז רב ששת אמר לא אתי בתקנת השוק, רבא אמר אתי בתקנת השוק, והלכתא בכולהו אתי בתקנת השוק, לבר מגנב ופרע בחובו וגנב ופרע בהיקפו. Across the board איז אייביג דא תקנת השוק, חוץ פון גנב ופרע בחובו, אדער גנב ופרע בהיקפו, וואס דעמאלטס האט ער זיך נישט פארלאזט בכלל אויף דעם. אבער אויב any אנדערע case, אפילו ער האט באקומען מער ווי די משכון איז ווערט, אדער ער האט מער ווי די ווי די חפץ איז ווערט פאר א sale, איז דא תקנת השוק. אבימי בר נזא איז א מענטש, ער איז געווען חמוה דרב הונא, געווען רב הונא'ס שווער. הוה מסיק בההוא גברא ארבעה זוזי, ער האט געהאט פארבארגט פיר זוז פאר א מענטש, און ער האט אים געגאנגען תובע זיין די חוב. נו, גנב גלימא, אתא ינהי ליה, יענער א טויגליכער מענטש, וואס דארף ער צאלן? ער איז געגאנגען, ער האט גע'גנב'עט א העמד, און ער האט אים צוריק געצאלט די הלוואה, פארשטייט זיך וואס וויל ער יעצט? אותיב ארבעה זוזי אחריני, וויל ער בארגן נאך נאך, בקיצור איך האב, ער האט פארבארגט פיר זוז, ער בעט אים די געלט, זאגט ער no problem איך צאל דיך מארגן, ער גייט גנב'עט א העמד ער צאלט אים צוריק, יעצט זאגט ער אה איך דארף נאכאמאל געלט, פארבארגט אים נאכאמאל פיר זוז, יעצט. וואס איז געשען? לבסוף הכיר הגנב. יעצט איז דער, עכט נישט הכיר הגנב, הכיר הנגנב. יעצט איז דער דער נגנב איז דא געקומען און ער זעט ווי רב הונא שווער גייט ארום מיט זיין העמד. זאגט ער אים געב מיך צוריק מיין העמד. זאגט ער וואס די העמד? איך האב עס געקויפט, איך האב עס באקומען פון אים פאר די חוב. יעצט דא דא א complicated שאלה. וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי. די העמד וואס ער האט דא באקומען איז פאר די ערשטע פאר די ערשטע געלט אדער פאר די צווייטע געלט? אויב ס'איז פאר די ערשטע געלט איז גנב ופרע בחובו. וואס דעמאלטס איז נישטא קיין תקנת השוק, קען יענער קומען נעמען די נעמען די העמד און דארף גארנישט צוריק געבן פאר רב הונא שווער. אבער אויב איך זאג די העמד איז עכט עכט פאר די צווייטע געלט, ווייל ער וואלט נישט באקומען די צווייטע הלוואה אן דעם וואס ער האט געגעבן די העמד, איז דעמאלטס איז דאס א משכון כאילו, יא, איז בעצם איז דעמאלטס א משכון וואס וואס דעמאלטס קענסטו יא צוריק באקומען געלט פאר דעם. יא, דו כאפסט די נפקא מינה? ס'איז א ריזיגע נפקא מינה, די העמד גייט פאר די ערשטע געלט אדער ס'גייט פאר די צווייטע געלט? אויב ס'גייט פאר די ערשטע געלט איז נישטא קיין compensation פאר דעם, ווייל די חוב האט ער געהאט פארבארגט פאר ער האט געוואוסט אז די העמד exist, און ממילא פאר דעם באקומט נישט צוריק קיין געלט, אבער אויב די העמד איז געווען פאר די צווייטע געלט, איז דעמאלטס דאס קען ער יא צוריק באקומען געלט פאר. איז וואס איז די מעשה דא? וועם גייט מען גיין אין די תורה? צו די איידעם, די איידעם איז געווען א גרויסע ראש ישיבה, גייט מען צו די איידעם. איז לאמיר גיין. איז אתא לקמיה דרב הונא. אמר אזוי, קמאי גנב ופרע בחובו, פון די ערשטע געלט קענסטו גארנישט צוריק באקומען, ולא בעי למיתב ליה ולא מידי, ער דארף דיך גארנישט צוריק געבן פאר דעם. אבער הנך ארבעה זוזי אחריני שקול זוזי והדר גלימא. ער זאגט, למעשה די נעקסטע פיר, דאס האט ער נאר געגעבן ווייל ער האט געהאט באקומען די העמד, איז געב צוריק פיר זוז און נעם צוריק דיין העמד. מתקיף לה רב כהן, האט רב כהן געפרעגט, ודילמא גלימא בהני זוזי קמאי הוה ניהליה, און גנב ופרע בחובו וגנב ופרע בכפל וארבעה זוזי בתראי אמינא אמינא כי היכי דמינהו מעיקרא. זאגט רב כהן איך פארשטיי נישט דיין פסק. וואס איז דא געשען? ער האט ער האט געבארגט פיר, ער האט צוריק געצאלט מיט א העמד, that's it, געענדיגט, case closed. יעצט איז ער געקומען בארגן. פארוואס האט ער אים פארבארגט? נישט וועגן די העמד, ער האט אים פארבארגט וועגן די זעלבע סיבה פארוואס ער האט אים פארבארגט די ערשטע מאל, ווייל ער trust אים. און ממילא איז מהיכי תיתי זאל דא בכלל זיין compensation? ווי קומט דא אריין תקנת השוק? אויף די ערשטע איז זיכער נישט דא תקנת השוק, אויף די צווייטע זאגסטו ער האט אים נאר פארבארגט וועגן א העמד, שטותים! ער האט אים פארבארגט פאר די זעלבע סיבה וואס ער האט אים פארבארגט די ערשטע מאל, די העמד איז געווען payment, ווי קומט עס אריין דא בכלל? פיין, איז געווען א מחלוקת רב כהן מיט רב הונא. נו, איגלגל מילתא, מטא לקמיה דרבי אבהו, איז דער case געקומען צו רבי אבהו, אמר הלכתא כרב כהן, רב כהן איז גערעכט, און ממילא ער באקומט נישט גארנישט קיין compensation פאר דעם. נו, נרשאה, נאך א מעשה, נרשאה גנב ספרא, נרשאה האט גע'גנב'עט א ספר, זבניה לפפנאה, ער האט עס פארקויפט, meaning נרשאה איז א מענטש פון די שטאט נרש, פפנאה איז א מענטש פון די שטאט פפונא, איז איז נרשאה האט געגנבעט א ספר און עס פארקויפט פאר פפונאה. פיין. פאר וויפיל? בתמנן זוזי. so די גנב האט עס פארקויפט פאר אכציג זוז. אזל פפונאה, זבניה לבר מחוזא. ער האט עס פארקויפט במאה ועשרין זוזי. איז ער האט געמאכט דא פערציג. ער האט פארקויפט, so basically איינער האט געקויפט פון א גנב פאר אכציג, ער האט עס פארקויפט פאר א צווייטן פאר 120. פיין. וואס טוט מען יעצט? לבסוף הכיר הגנב. אמר אביי, ליזיל מרא דספרא, זאל די owner פון די ספר גיין, ויהיב ליה לבר מחוזא תמנן זוזי, זאל ער געבן, ער דארף דאך דא תקנת השוק, און ממילא ער גייט צו דער וואס האט עס פאר מחוזא, ער געבט אים אכציג, פארוואס נאר אכציג, איי ער געצאלט 120, ווייל פון די גנב קען ער נאר באקומען אכציג, און ממילא איז איך דארף דיך נאר געבן וואס איך קען באקומען פון די גנב, so איך געב דיך אכציג, יעצט דו עסט נעמען, דו עסט איך דו עסט גיין צו דער פון פריער און דו עסט נעמען פון אים פערציג, איז ער גייט דערלייגן אלעס, ווייל whatever, למעשה צום סוף דערלייגט ער נאר די ריווח, איז ער דערלייגט זיין ריווח, און דו האסט באקומען דיין גאנצע, און finished, שלום על ישראל. איז ושקל ספרא וואס האבן געזאגט ושקל ארבעים מפפונאה מתקיף לה רבא השתא לוקח מגנב וואס איז מיט תקנת השוק לוקח מלוקח מיבעיא איך פארשטיי נישט אויב תקנת השוק איז ווען איינער קויפט פון א גנב דער מענטש האט בכלל נישט געקויפט פון א גנב ער האט געקויפט פון א נארמאלע מענטש ער האט געקויפט פון פפונאה איז ממילא ער וואס דארף מען אים לייגן through any trouble ער האט געקויפט פאר 120 זאל ער באקומען זיין גאנצע 120 אלא אמר רבא ליזיל מרא דספרא ויהיב ליה לבר מחוזא מאה ועשרין זוזי איך דארף אים געבן 120 ושקיל ספריה איך קען נעמען מיין ספר וליזיל מרא דספרא ולישקול ארבעים מפפונאה ותמנן מנרשאה איז נאכדעם וואס איך טוה איך נעם פערציג פון אים און אכציג פון די גנב איז פיין. עד כאן, עמוד יומי.